Good morning, students. After your Essay 1 exam, we will start with chapter 6, that is Internet. Internet is also called the net, is one of the largest network that link millions of computers all over the world. We can access this network via communication devices such as modems, cables, telephone lines, and satellites. Internet has truly revolutionized the means of a communication. Any person who gets connected to the internet gets connected to you. So www and email are most widely used internet services. Next, in this chapter, you will learn about how to protect yourself from potential threats on a web. Protecting yourself means understanding and preventing a number of security and privacy problems while using the internet. It is very important when you want to send the personal information like your bank account, credit card number over the internet. If you don't take the measures to protect yourself from the threats in the cyber world, you and your computer become the target of a cyber crime. So, cyber crimes are those instances when a person illegally access your computer for a malicious reasons. Let us study these type of threats one by one. First is a spyware. It is a software program that gets installed on your computer without our knowledge or a consent. It can be downloaded from website, email messages, and direct sharing, file sharing connections. It can also insert in your computer while installing a software. Means when you install any of the software, it automatically comes along with that software. So we must use some precautions while downloading any of the file. So what is a precaution? Use internet security program to protect the computer from spyware and other security risk. Install a personal firewall. Means what is a firewall? It is a software that protects the network resources from the outside intrusions. Don't accept or open any doubtful error dialog from within the browser. Don't accept free deals. Sometime क्या होता है, कुछ free deals आ रही होती है, like the free offer आ रहे होते हैं. Don't accept that offers. Next we have a pop-up ad. It is a sort of advertisement that disturb your web browsing by appearing in a separate browser window on the top of your current window. Sometime when you are browsing the internet, ads will come. So that ad is known as the pop-up ad. So we can use a pop-up blocker to block the ads in the browser. Means two options will come, allow or block. So you will always click on the block to block the advertisements. Next is a spam. It automatically found in the email. That is, email spam is also known as the junk mail. It involves sending unwanted message by the spammer to the large number of recipients. It can be used to deliver the email that contain the virus and targeted attacks aimed at obtaining the sensitive and personal identification information. So these spams will come along with the email. So we must be very careful while opening the email. So we must use the precautions. Use anti-spam program. Next, don't click links in the spam or reply to the spam. अगर कोई भी spam आता है आपकी मेल में तो don't click any of the link. If you suspect an email is a spam, so don't respond. Just delete that spam. Keep your security software up to date. Next is a phishing. It is again a scam in which you will receive an official or legitimate looking email message that attempts to obtain your personal and financial information. It is a type of message that looks to you as the गुड मैसेज. ऐसा होता है कि आपको लगता है कि ये मैसेज ठीक है. और what this message contain? This message will ask for your personal information, your financial information. Like this message request you to update your credit card numbers, bank account number, passwords or other private information. Phishing scams can be executed. ये तभी execute होंगे या तो ये email message की help से आए होंगे और आपने किसी भी link के ऊपर click कर दिया.
या किसी भी वेबसाइट पर होंगे, आप क्लिक कर दोगे, और इवन ऑन द फोन, कई बार फोन पर भी आते हैं दीज काइंड ऑफ मैसेजेस. तो सो डोंट रिप्लाई टू द फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, डोंट रिप्लाई टू एनी ऑफ द फोन कॉल. लाइक अगर कोई भी फोन कॉल आ रही है, समवन इज क्लेमिंग टू बी अ फ्रॉम अ लेजिटिमेट कंपनी, वो कह रहा है कि मैं इस कंपनी से बोल रहा हूँ या मैं किसी बैंक से बोल रहा हूँ, सो रिकॉर्ड दैट पर्सन नेम, रिकॉर्ड दैट कॉलर नेम एंड द टाइम ऑफ द कॉल, and don't close your personal or financial information to the caller. Beta, keep in mind, don't give any information to any person who is on the phone. So never click on the links in the email messages even if you know the sender. आपको पता है कि ये सेंडर है, इसकी तरफ से मैसेज आया, बट किसी भी ईमेल मैसेज के किसी भी लिंक के ऊपर डोंट क्लिक. Okay, so enable phishing filter in your browser that can block you from the suspicious websites. And whenever you visit any bank website, that will require to you enter the confidential information, so be sure to type the web address correctly. कई बार कुछ ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जो सिक्योर नहीं होती, ठीक है, और हम उन वेबसाइट्स के ऊपर क्लिक कर देते हैं और अपनी इंफॉर्मेशन को अपडेट कर देते हैं. नो, सो बी अवेयर. नेक्स्ट वी हैव अ virus. Virus are the programs which are created deliberately to damage the data. A virus can badly affect or infect your computer without your knowledge. Once a virus is in your computer, your files and operating system will be damaged. Virus usually enter into your computer when you open an email attachment or download the data from web. So we must be very careful. So open only those email attachments that comes from trusted source. Delete all unwanted emails without opening. Install an antivirus program and keep it updated. Scan all the files with antivirus program. So we must have antivirus software in our computer, and we will update our antivirus software on regular basis. Next we have a keyloggers. So keylogger is a type of software that gets installed very easily and often found on a public computers. Public places पर इस तरह के सॉफ्टवेयर्स होते हैं, ठीक है, और जो पब्लिक कंप्यूटर्स होते हैं, जो भी पब्लिक कंप्यूटर्स होते हैं, उनके पास एक कीलॉगर का सॉफ्टवेयर होता है. सो कीलॉगर सॉफ्टवेयर, व्हाट इट विल डू, इट विल रिकॉर्ड ऑल द की स्ट्रोक दैट यू मेक टू एंटर द डेटा इन द कंप्यूटर इन हिडन फाइल. आप कीबोर्ड से जो भी प्रेस करोगे ना, वो कीलॉगर क्या करता है, जो भी आप की प्रेस कर रहे हो उसको स्टोर कर लेता है, और वो कहाँ जाके सेव हो जाती है, हिडन फाइल में. इससे क्या हुआ, आपका इंफॉर्मेशन, कोई भी पासवर्ड क्या हो गया, उस हिडन फाइल में जाके क्या हो गया, सेव हो गया, तो कोई भी आपके अकाउंट को ओपन कर सकता है. सो वी मस्ट अवॉइड बैंकिंग एक्टिविटीज ऑन अ पब्लिक. किसी भी पब्लिक कंप्यूटर के ऊपर आपने बैंकिंग एक्टिविटीज नहीं करनी, मे बी कीलॉगर्स हो वहां पर, ठीक है. इफ यू यूज द पब्लिक कंप्यूटर फॉर क्रिटिकल एक्टिविटीज, अगर कोई भी एक्टिविटी के लिए यू आर यूजिंग द पब्लिक कंप्यूटर, सो ऑलवेज लॉग आउट, हमेशा लॉग आउट करना है आपने अपने अकाउंट से. सो एंड हमेशा अपनी ब्राउजर हिस्ट्री को भी क्या करना चाहिए, क्लियर करना चाहिए. नेक्स्ट वी हैव अ सेव्ड पासवर्ड. When you add username and password login to your account in a particular website, web browser क्या करता है, डिस्प्ले करता है prompt message that you want that your password will be saved. So if you click on the yes, your password will be saved, but always click on the no. Always click on the no when web browser prompts to remember the password. कभी भी remember password नहीं करना कहीं पर भी, ठीक है. Next we have a cookies. So cookies is a small text message that web browser store on your computer to keep the track of websites. जो भी आप वेबसाइट्स खोलते हो उसकी सारी हिस्ट्री कहाँ जाती है, कुकीज़ में. So cookies files typically contain the data about you such as your username, postal code and viewing preferences. So websites use करती हैं cookies for variety of the purpose. Most of the websites that allow your personalization use cookies to track your preferences. Some websites use cookies to store the names and passwords. कई बार क्या होता है, किसी भी वेबसाइट पे अगर हमने कोई भी इंफॉर्मेशन डाली, तो नेक्स्ट टाइम व्हेन वी ओपन दैट वेबसाइट, व्हेन यू क्लिक ऑन द एनी ऑफ द टेक्स्ट बॉक्स, ऑटोमेटिकली आ जाता है कि दिस नेम दिस नेम दिस नेम. सो हम लोग क्या कर देते हैं, वो एंटर कर देते हैं बिना टाइप किए. सो दैट इज अ कुकीज. सो ऑनलाइन शॉपिंग जो साइट्स होती हैं, सपोज करो आपकी मम्मा ने कहीं से ऑनलाइन शॉपिंग की है, लाइक अमेजोन से की है, तो आपकी डिटेल ना वहाँ ऑलरेडी सेव्ड होती है, दैट इज अ कुकीज. सो
Online shopping sites generally use the cookies to keep track of the items in a user's shopping cart. Other websites use the cookies to track how often user visit a website. So we must be very careful. Always clear the cookies in your browser. Most modern browser allow the users to decide whether to accept the cookie and the time frame to keep them. So हमेशा क्या करना चाहिए? Reject करनी चाहिए cookies. Make some websites unreadable. So we must be careful. We have to clear the cookies. Next is vulnerabilities. These are the flaws in a computer system that weakens the security of our computer. It can be created by improper computer or security configuration. So cyber criminals like hackers and crackers exploit the weakness and damage the computer or tamper its data. So keep the software and security patches up to date. Configure the security settings for your operating system and internet browser. Clear the cookies. मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ. These are the small text files that web servers store on a computer. So we must clear that cookies. We must install the antivirus and keep it updated to block the threats targeting vulnerabilities. Next is the cyberbullying. It is a harassment that takes place using the technology, which includes sending or forwarding the threatening messages, posting embarrassing or altered the picture of someone without his or her permission, or setting up a fake online network page where others make the harsh comments and spread rumors about someone. Nowadays, cyberbullying is very common about the teenagers. कई बार ऐसा होता है ना, फेक फेसबुक अकाउंट बन जाता है और उसके ऊपर हार्श मैसेजेस, गंदे मैसेजेस, बैड सीन्स. सो वी मस्ट बी वेरी केयरफुल. सो वी नेवर गिव आवर पर्सनल इंफॉर्मेशन एंड पासवर्ड टू एनी अननोन पर्सन. कभी भी अपनी कोई पर्सनल इंफॉर्मेशन पासवर्ड हमें नहीं शेयर करनी चाहिए, क्योंकि वो आपकी इंफॉर्मेशन को यूज करके आपको हैरास कर सकते हैं. चेक फॉर द प्राइवेसी सेटिंग्स यूजुअली फाउंड ऑन द सेटिंग ऑन द मोस्ट सोशल नेटवर्किंग साइट. आपकी जो नेटवर्किंग साइट्स होती हैं लाइक फेसबुक, उसकी सेटिंग्स पर जाकर आप परमिशंस लगाइए कि माय फ्रेंड्स, ओनली माय फ्रेंड्स विल सी माय फोटोज, और हु कैन सी योर फोटोज. क्या आपको अपनी फोटोज पब्लिक करनी है या प्राइवेट करनी है? Whenever you post any of the photo, you can make it a private, so nobody will see your photos. So in this way you can apply. Now if you search your name on a major search engine such as a Google on regular basis, if any personal information or photo appears which may be used for cyberbullying, you must take an action to remove it and be safe. Next we have a hacking. The term hackers refers to the someone who access your computer illegally. It is known as the hacking. This can happen either for the positive reason or the negative reasons. Some hackers क्या करते हैं, अपना एक कंप्यूटर मालवेयर बनाते हैं और वायरस स्प्रेड कर देते हैं to gain access to the confidential information. So cracker is a someone who access the computer but he has intent of destroying data, stealing the information or other malicious action. So what is the crackers and hackers? Hackers क्या करते हैं, आपकी नेटवर्क, आपके कंप्यूटर को एक्सेस करेंगे और आपके कंप्यूटर को हैक कर लेंगे, सारा काम वो करेंगे. और क्रैकर्स क्या करते हैं, आपके कंप्यूटर से सारी इंफॉर्मेशन को स्टील कर लेना, ठीक है, और फिर उस इंफॉर्मेशन को बाद में मिसयूज करना. सो दे मस्ट, जो हैकर्स एंड क्रैकर्स होते हैं उनको बहुत सारी नेटवर्किंग स्किल्स आती हैं, तभी वो कंप्यूटर के में क्या करते हैं, आपके कंप्यूटर को हैक कर लेते हैं. सो वी मस्ट मेक अ स्ट्रॉन्ग पासवर्ड एंड चेंज इट फ्रिक्वेंटली. योर पासवर्ड शुड बी एटलीस्ट 6 कैरेक्टर. जब भी आप पासवर्ड बनाते हैं ना, तो पासवर्ड विल बी वेरी स्ट्रॉन्ग. मीन्स एक नंबर हो, लेटर हो, स्पेशल कैरेक्टर हो, @ लाइक स्टार. सो आपका पासवर्ड ये नहीं है कि आपने सभी वेबसाइट्स के लिए सेम पासवर्ड रखना है या सभी अकाउंट के लिए. नो, वी मस्ट यूज द डिफरेंट पासवर्ड, बट आवर पासवर्ड विल बी द स्ट्रॉन्ग वन. सो it is advised that we use the different passwords for different accounts. Next is a social engineering. It is a term used for gaining unauthorized access or obtaining the confidential information. As I've already told you, you always use the strong password. Verify the identity of the person or organization requesting the personal information. अगर कोई आपसे आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन मांग रहा है तो सबसे पहले उसकी आइडेंटिटी को वेरीफाई करो. While relaying the personal confidential information, ensure that only authorized people can hear your conversation. कई बार क्या होता है, we are sitting at a public place और हम अपना पासवर्ड सुना देते हैं सबको. No, it is very bad.
अवॉइड यूजिंग पब्लिक कंप्यूटर, अगर आप पब्लिक प्लेस पर हैं और कंप्यूटर यूज कर रहे हैं उनको तो अवॉइड कीजिए, और अगर कर रहे हैं तो उस और ब्राउजर में जाकर हिस्ट्री को क्या करिए, क्लियर कीजिए, ठीक है। अवॉइड यूजिंग द पब्लिक कंप्यूटर्स टू कंडक्ट द बैंकिंग ट्रांजेक्शंस। Next, we have a digital footprint. Everything you surf the internet, you leave a trail behind, is called the digital footprint. So whatever the activity you perform on the internet, like checking the mails, filling the forms, online banking, buy and selling the thing, posting on a social networking, leave the trace of your personal information online. So this information can be seen by the other users. So open the history section. अगेन द लास्ट वही स्टेप है, हिस्ट्री सेक्शन पर जाइए, यू कैन सी ऑल द वेबसाइट्स यू हैव विजिटेड इन द पास्ट. Everyone who use the internet has a digital footprint, so it is not something to be worried about. So it is very wise to consider what trail of data you are leaving by. So solution ही यही है, ब्राउजर की सेटिंग्स में जाके हिस्ट्री को क्लियर कर दीजिए. So what are the precautions? Keep your privacy settings as high as possible. Never post personal information like home address, telephone number and parent office address. Never upload any of the picture or video. Never post inappropriate matter about any person because your post is public. If you see something online that makes you feel uncomfortable, unsafe, leave the website and turn off your computer. If you want, then tell your parents immediately कि वो person मुझे कुछ uncomfortable feel हो रहा है या वो मेरी information को use कर रहा है. So tell your parents. When you use a public computer, make sure you log out of all the accounts you have accessed before leaving the computer. So last, we have a role of a parents and teacher. Parents and teachers should advise the children to play online games according to your age group. Parents and teachers should advise the children that social networks are not suitable for the children under 11 to 12 years of age. Parents and children should be the part of children online life. At the same time, they should gain their trust as far as the use of internet is concerned. So parents and teachers should advise the children not to share the personal information to any unknown person. Parents and teachers advise the children to create the strong password for any account and keep on changing the password after a certain period of time. Most importantly, never share your password with anyone. Parents and teachers should make such environment at home and at school so that children can discuss their internet related problems openly without any hesitation. So students, keep your searching safe online. Let's not forget that internet is an excellent tool for education, entertainment and communication. So we must be aware that online world is here and the only thing that can do is to prepare our children and students to become a better digital citizens. Thank you.